Bore da i chi i gyd, a chroeso cynnes iawn i'r oedfa heddi. Dyma rai adnodau o ddechrau Salm hanner cant. Duw y diwiau, sef yr arglwydd a lefarodd, ac a alwodd y ddeiar o godiad haul hyd i fachludiad. Allan o Seion, perffeithrwydd tegwch y llywyrchodd Duw. Ein Duw ni a ddaw, ac ni bydd distaw. Tân a ysa o'i flaen ef, a thymystl ddirfawr bydd o'i amgylch. Geilw ar y nefoedd oddi uchod, ac ar y ddeiar i farnu i bobl. Cesglwch fy saint ynghyd ata fi, y rai a wnaethant gyfamod am i trwy aberth. Ar nefoedd a fy negant i gyfiawnder ef, canis Duw ei hun sydd farnwr. A heddi ar y sul olaf o dymor yr Epiffani, y sul nesaf wrth gwrs at dymor y Grawys, rydyn ni yn cofio am wedd newidiad Iesu Grist yn darlleniad ni o Efengyl Marc. Ac er mwyn gosod y cywair cywir tuag at y darlleniad hwnnw, dyma weddi. Gadewch i ni weddio. Hwyl alluog dad, y datguddiwyd dy fab mewn mawredd cyn iddo ddioddef angau ar y groes. Dyro i ni ras i ganfod i ogoniant, fel y cawn yn cryfhau i ddioddef gydag ef, a'n newid o ogoniant i ogoniant, i fod yn debyg iddo ef, sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un y Duw, yn nawr a hyd byth. Amen.
dau ddarlleniad sydd gyda ni y bore yma, a mae'r cyntaf ohonyn nhw yn dod o ail lyfr y Brenhinoedd a phenod 2, sef yr hanes am Duw yn cymryd Elias i'r nefoedd. Roedd yr arglwydd ar fin cymryd Elias i'r nefoedd mewn chwyrlwynt. Roedd Elias ac Elisais yn gadael Gilgal, a dyma Elias yn dweud wrth Elisais, aros di yma. Mae'r arglwydd eisiau i mi fynd mlaen i Bethel. Ond dyma Elisais yn ateb, mor sicr a bod yr arglwydd yn fyw a thithau'n fyw, nai ddim dy adael di. A dyma nhw'n mynd i Bethel. Dath aelodau o urdd proffwydi Bethel mas i gyfarfod Elisais a dweud wrtho, wyt ti'n gwybod bod yr arglwydd am gymryd dy feistr oddi arna ti heddi? Ydw, rwy'n gwybod, ond pidwch sôn am y peth, meddai Elisais. Yna dyma Elias yn dweud wrth Elisais, aros di yma. Mae'r arglwydd eisiau i mi fynd i Jericho. Ond dyma Elisais yn ateb, mor sicr a bod yr arglwydd yn fyw a thithau, nai ddim dy adael di. A dyma nhw'n dod i Jericho. Dath aelodau o urdd proffwydi Jericho at Elisais a dweud wrtho, wyt ti'n gwybod bod yr arglwydd am gymryd dy feistr oddi arna ti heddi? Odw, wy'n gwybod, ond pidwch sôn am y peth, meddai Elisais. Yna dyma Elias yn dweud wrth Elisais, aros di yma. Mae'r arglwydd eisiau i mi fynd at afon Iorddonen. Ond dyma Elisais yn ateb, mor sicr a bod yr arglwydd yn fyw a thithau'n fyw, nai ddim dy adael di. A dyma'r ddau yn mynd yn ei blaenau. Roedd 50 aelod o'r urdd o broffwydi wedi dilyn nhw. A phan oedd y ddau yn sefyll ar lan yr afon, roedd y proffwydi yn ei gwylio nhw o bell. Dyma Elias yn cymryd ei glogyn a'i rolio a tharo'r dŵr gydag e. Dyma lwybr yn agor drwy'r afon a dyma'r ddau yn croesi drosodd ar y dir sych. Yna, ar ôl iddyn nhw groesi, dyma Elias yn gofyn i Elisais, dwed wrthai, be gai wneud i ti, cyn i mi gael fy nghymryd oddi wrtha ti. Plis gad i mi gael siar ddwbl o dy ysbryd di, meddai Elisais. Atebodd Elias, ti wedi gofyn am rhywbeth anodd. Os byddi di'n fy ngweld i'n cael fy nghymryd i ffwrdd, fei cei. Os ddim, gei di ddim. Yna, wrth iddyn nhw fynd yn ei blaenau yn sgwrsio, dyma gerbyd a fflamau tân yn cael ei dynnu gan geffilau o dan yn dod rhyngddyn nhw, a chipio Elias i fyny i'r nefodd mewn y chwyrlwynt. Gwelodd Elisaise, a dyma fe'n gweiddi, fy nhad, ti oedd arfe a byddin Israel. Yna diflannodd o'i olwg. A dyma Elisais yn gafel yn ei ddillad a'i rwygo'n ddau. Dyma fe'n codi clogyn Elias oedd wedi syrthio oddi arno, a mynd yn ôl at lan afon Iorddonen. Gyfilodd yn y clogyn oedd wedi syrthio ar Elias a gofyn, ydy'r arglwydd, Duw Elias, wedi'n gadael hefyd? Yna, dyma fe'n taro'r dŵr gyda'r clogyn, a dyma lwybr
yn agor drwy'r afon, a chroesodd Elisais i'r ochr arall. Ac o'r testament cynta, rydyn ni'n troi at yr Efengyl Marc a phenod 9, lle mae'r Efengylydd yn disgrifio hanes gweddnewidiad Iesu. Ymhen chwynornod, dyma Iesu'n cymryd Pedr ac Iago ac Iowan ac yn mynd â hwy i fynydd uchel o'r neilltu ar ei pennau hunain, a gweddnewidiwyd ef yn ei gwydd hwy, a gath ei ddillad i ddisgleirion gleirwyn, y modd na allai unrhyw banwr ar ei ddeiar i gwynu. Ymddangosodd Elias iddynt ynghyd â Moses, ymddiddan yr oeddent â Iesu. A dywedodd Pedr wrth Iesu, Rabi, mae'n dda yn bod ni yma. Gnawn 2 pabell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias. Oherwydd ni wyddai beth i'w ddweud, roeddent wedi dychryn gyment. A dath cwmwl yn cysgodi drostynt, a dyma lais o'r cwmwl. Hwn yw fy mab yr anwylyd, gwrandewch arno. Ac yn ddisymwth, pan edrychasant o amgylch, ni welsant neb mwyach, ond Iesu yn unig gyda hwy. Ac o'r phwysed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef ar ein cyfer ni. Amen. Newch i ni weddio gyda'n gilydd. Rydyn ni'n rhoi diolch i ti o Dduw am yr hanesion hyn o'r ysgrythyr, yn dangos i ni yn glir dy fod ti wedi damddangos dy hun i dynion a merched o ffydd ar hyd yr oesoedd, mewn ffordd byw, mewn ffordd gweladwy, mewn ffordd syfrdanol, mewn ffordd fydde yn cymryd yn ffydd ni a'i osod ar dir newydd o wybod bod y bobl di yn cael profi y wefr o dy gwmni di mewn ffyrdd rhyfedd, mewn ffyrdd na fedr pobl mo'i esbonio gwmynt o weithiau yn ein profiad ni fel dynoliaeth. Diolch i ti am hynny o Dduw, a boed i ninnau gadw yn llyged ar Iesu. Gadw yn llyged arno fe, hi e goleuni'r byd, ond hefyd a ninnau'n gwybod bod y tymor yn arwain at gofio'r groes gerllaw i gerdded gydag i syllu arno fe, i'n tywys yn ei gwmni fe, ar hyd y llwybrau geirwon yna, gan fyth anghofio ei fod ef yno gyda ni, lle bynnag raw ni. Gwrando ni, ysgwelidydd dda wrth i ni gofio anghenion yn byd ni. Cofiwn y tlawd, lle bynnag y bwnt, y rai sydd yn mynd heb fwyd, heb gysgod, heb gwmni, y rai sydd yn becso am iechyd hwythau a iechyd eraill, neu'r sawl o'i cwmpas sydd yn ei bygwth nhw, sydd yn gwasgu arnyn nhw, sydd yn dod a dwgyd y cyfan sydd dan nhw, neu niweidio neu lladd nhw. Cymryd bob rym gwrthnysig o'n byd ni o Dduw, a boed i'n bywyd oll gael ei osod ar dir cariad y tir yr wytithau yn ein harwen ni ar hyddo. Clyw yn gweddiau preifat personol ni hefyd. Rydyn ni'n cofio am y rai sydd yn dost, yn dioddef, yn
i cyrff neu hysbryd neu meddwl. Rydyn ni'n cofio am y rai sy'n galaru hefyd, wedi gorfod ffarwelio ag anwyliaid yn y cyfnod diweddar hyn. Cofiwn y rai sydd yn ceisio adeiladu gwell dyfodol iddyn nhw eu hunain a'i hanwyliaid hefyd. Yn arbennig heddi ar y dydd pan fydd gymaint o bobl drwy'r byd yn cofio am serch a chargiad. Rydyn ni'n gweddio am y sawl nad oes ganddynt gymar roeddynt wir ddedwyddwch yno ti, a boed i bob un ddeall taw ti yw awdur pob cariad, a bod pob perthynas sydd wedi ei selio mewn cariad yn deillio oddi wrtha ti. Clewn ni felly, am yn i ofyn y pethau hyn oll yn enw Iesu Grist, a ddysgodd i ni pan yn gweddio i ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, diled y deyrnas gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ynnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac ynte wedi bod yn brwydro ac yn ymgyprus am flynyddoedd yn erbyn Jezebel a hithau yn gwadu mawredd a grym yr arglwydd holl a lluog. Bu Elias yn gyson, yn galw mas ar ei ddew gymryd i fywyd. Oedd e ffili goddau fe bellach. Oedd e ffili goddau'r brdwn proffwydol a Duw fel tasai fe'n cael ei sarhau yn gyson gan bobl Israel yn dilyn gaeddiwiau, yn dilyn ffyrdd yr oedd yn wael iddyn nhw fel cenedl. Ond fi'n siŵr fasai hyd yn oed Elias ddim wedi gallu dychmygu y digwyddiad hwnnw ar lan yr afon Iorddonen, pan nath Duw yn llythrennol gymryd i fywyd i gipio fe i ffwrdd ar y cerbyd tanllyd hwnnw gyda'r meirch tanllyd yn ei dynnu fe, y chwyrlwynt na yn ei arwain i fyny i'r nef. Ond nid dim ond stori am Duw yn arbed i broffwyd sydd yn fan hyn. Ond mae yna olyniaeth hefyd, wrth gwrs. Rydyn ni'n clywed am Elisais. Elisais sydd yn ffyddlon hyd at y diwedd. Elisais sydd yn munud dilyn gweitha'r ffaith fod pob proffwyd mae fe wedi cwrdd â nhw ar hyd y ffordd wedi rybuddio fe beth sydd am ddigwydd. Mae Elisais yno. Elisais yn mynnu i fod yn derbyn deiran bendith Elias pan y cipir Elias oddi wrtho fe. A mae hyn yn dangos pa mor ddygn oedd Elisais. Gyment oedd hi ddyheuad am wneud pethau Duw, am fod yn broffwyd cryf a chadarn gweitha'r ffaith yr oedd e wedi gweld i feistr yn cael ei wasgu arno fe gymaint o weithiau gan yr anniwiol o'i plith. Y ran ddwbl yna. Wrth gwrs, roedd rhaid i Elisais, fel mae'r testyn ddweud, bod yn dyst i Elias yn cael ei gymryd o'r nef. Ond mae'n amlwg iawn fod Duw wedi ateb gweddi Elias am ei fod e wedi llwyddo cyflawni gorchestion mawrion yn ei wynidogaeth broffwydol ynte hefyd, gan ddangos yn glir yn erbyn
holl brotestiadau'r byd, dy Duw sydd ddew, a nad oes unrhyw un yn medru gwasgu na ffylu ar ei ogoniant ef. Rydyn ninnau yn yn hos a'n hamser ein hunain yn gwybod fod gwmaint o bobl eisiau dilorni'r ffydd Gristnogol. Falle'n bod ni yn timlo ar adegau yn bod ni am gilio i ffwrdd ac ymatel rag y byrdwn sydd arno ni fod yn dystion ffyddlon i Iesu Grist. Ond mae Duw yn galw ni o hyd i barhau. Duw yn galw ni o'r neilltu i dreulio amser yno ar ben y mynydd, lle mae Iesu yn cael ei wedd newid o'n blaenau ni, i roi'r cadernid yna yn y bywydau ni, i roi, fel mae amryw o bobl ffyddlon Duw wedi profi drwy'r canrifodd, i roi deiran y fendith iddyn nhw o'r hyn oedd ganddyn nhw drachefn ac i'w hebrwng nhw yn eu blaenau. Falle bydd yna ddim gerbyd o dan a meirch yn llusgo'r cerbyd hwnnw, ond mi fydd Duw yno. Duw yno falle yn y dim byd, y llais wedi distewi, neu yng ngwaedd y rai sydd yn galw allan am gymorth, llais Duw yn siarad yn fewnol â ni. Llais Duw yn goleuo y llwybr o'n blaenau ni mewn ffordd nad oedden ni byth wedi brofi o'r blaen. Cynhaliad Duw ni, arweiniad Duw ni, gweithaf pob gwrthwynebiad yn y byd o'n cwmpas ni, a chadwed Duw ni yn ffyddlon wrth ei ddilyn ef. Amen. Diolch i chi am fod yn rhan o'r gwasanaeth hwn heddi. Diolch yn arbennig i Paulina Heledd am gyfeilio yn yr Emyn yn gynharach. Gaich gwahodd chi os oes yna unrhyw anghenion neilltuol eich bod chi'n codi'r ffôn ac yn dod i gysylltiad a mi wnewn ni yn gorau glas i'ch helpu chi yn y ffordd y medrwn ni. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, bydd o gyda ni oll. Amen.